Naharolgi Khonjal Tharamda Pumnamakpu Taramnokchari Khurumzari Ngasige Kugi Tharamda Puzarakli Manipurgi Nahasingda Indiagi Mapanda Leiriba Careergi Khudongchabasing Haiba Hiramsida Educational Counsellor Amadi Lecturer TZ Higher Secondary School in Leiriba Miraj Shah Korimayum Unaduna Wariwatai Saba Unaduna Wariwatai Sazariba Umar Mk Ahan Bamaktada, Ozabu, Akugi Studio Sida, Nasigi, Ozagi Chilabamatam Kaka, Topiduna Lengsin Biduna Kugi Toromasida, Saruya Biba, Taram Nokchabagalina, Henning Litana Tagapa Pongokchari. Umar was a Tagachari. Tagachari, Nasisi, Aquina Puzarakli, but topics Simaxi, Manipurgi, Nahasing Sida Maruena, Manipurgi Manung the Kagnataba, Indiagi Manung the Kagnataba, Kugitongan Tonganba, Malim Sida, one family, Hainer Abamatam Sida Sida Habdare, Kari Karam Karamba, Careergi Khudongchabasing Leiriba, no highway Matans the Kanan, Nanabagida. Topic si Pukachabane Ihan Basi, Hausiksi, Akoigi, Manipurgi, Nahasing Sida, career gi opportunities in si Yang Pamatamda, Ebrota, India Ebrota, Chat Lakan, the Taubugi, Tangai Fadava La E, Haina, Logo the Ribasi, Karigi no have Sihana, Kazitang Ozagi Makedi Karatabio. Umar, Hausik Malem si Yumutamda Yamna highly connected wherever Habitare, Hana, Equina, Kairika, and the Yangumi Yindu, Malem, Sida Leviton, Melebak Sing, Adu relation interactions, Yam Kanala Matamne. Manipur Leiriba, my wishing the joke, Maduki Chapsap exposure say, right, I'm aware of Nehusik in Nahasingda. I did Manipur Fungi limited over opportunities, Sikatan Yangbanataba. Move to India or abroad. Sidel Pangiba, one ton Maleda Fangiba, Hong Eva Hongomayam, Sidapur even intellectual revolution, other technological revolution, Sidela Eva Hongomayam Zigi, exposes Manipur ha Kudimuks Pongam to a heaven. Adu Matung the Moina. Malim Gimiam Ginamak, India Ginamak, Natak Eri Park, Manipur Sigidamakta, Moina Katopa contribution Piva, that's a different thing. But Naha Moina, Mahiroi Moina, Mahiroi Sing Gioinadi, Malim Goina Laiva, education gi ahongba masida puriba chakot khongthang mayam asigi mahi dudi moi punamak chafam thoi adu makhoi de chu masigi khudong chap punamak sidi phangom thoi na adu mai khalle matang sida care guidance ki tangai fataba mala isina kai gino habi matamda umar na habi riba dumaina manipur gi context ta aikoi gi abroad ta fagi opportunities kai kai no habi sigi matang da yamna misleading oiba masigi achumba ju chapsana khangdaba natragana yamna masigi matang sidi yam kan explore to leitriba yes we have a lot of students ma'am amadi Japan, Korea, then Western countries, European countries, mayam, US, Canada, Australia, New Zealand, see mayam, Loina, Tambasatra, Malaysia, Taragazu, generalize when equipment put my mayam said the Sigi over Matic Java information, Mapumana later. Aduna, I could citizen consultant mayama, Sigi over fraudulent activities mayama, Lavenina, Adudagi, Kanava Magi, proper, Aduka right decision, logo of Navigatamukta, man information since you call us, mayamze, Kerm college, 8 Tambayani. I come courses in like I China Jagani, having suitable countries, university courses, I think then item get the scholarship, Kikutanga Tambayabra, financial assistance, loan low Bayabra, having a chimbas, the Tamnavigam the Magi process, the language proficiency test, I think visa procedure, I think then cultural adaptation, Sinachimba, Mayamzi, Kangbagitang for the Sule. I think that Aina other Chalabamatung, any country in Chalakanta, I gather labor scope, the labor prospects, cam lay, haven't seen Mayams identified over Chani. Kugi Tongan Tonganba, Hosi Hong Iba, Malengi, Hong Laiva, career opportunities, Mayam singers, Kugi Manipur Nahasing as you Fangbagi, Tangai for the Vasil Lay, Hiva, Wafam, the number more can and say Manipurgi Wang with the so quick career opportunity, Kam Cook Tibagi. Lambi the junction rapani have a wafam neither Oza Chatti Chaningba Heidi Manipurgi Wang Mada abroad the Chalakanda quick career gi Khudongchabasing Tinning Badu Kugi Satrasing Habitare Mahiro sing in Marakta misconception Kamaka was a crab with Banbiki Lainary misconception sing say common with Sikari in Haina Alaway Duga Masi Laitanaba Habitare Kari Karamba of something Tambi by Iayoza. Beautiful question. I am more of a question. Kui Tabi River, Mayam the Su Hen Minako never eat Hamzage. Ahamada foreign the Chalaka like Tambazi, Kugi Inakara Kunba, Bishapaiba, Migatana, Adugum Mahiro and Chakado Nevzima, Yam Lale. Madam de Kuna, Lambi any the Sapi. Number one, scholarship Mayamal, like Horan scholarship, Kimatanko Shalaka, Yam Chow area, many the Laxake. A number of scholarship like Adu could hang the Sapi, Aduga Angang Duna, Fazada merit labor Satra more the scholarships, Pang with the Amin lie, and they get the Nidvest scholarships later Larabagi, Manangam Zedabagi. Aduki could hang the Aduna Mag education to tell you funded to open a
partially funded tawraga dumai tambazu ye adu methakta aikoigi financial assistance hojikti collateral amade non collateral loan haidare ko sig education loan haibase yam apikpa aikoigi interest yam always interest lay but aikoigi education loan haibase tamukpu mayam ga yengna bada khara makai tai aduga sigi magi living expenses adugi tambagi magi total fees mayam du pull up yawra kanda adumaina totally funded tawba adumba education loan financial assistance so adum lay adun smai tawdina aikoigi tuition waivers facilities mayam lay sigi kuthang da tambagi khudongchaba adum lay dabadi nate adugi mathangta ani subada mapanda setlaga budi ai job am secure tawne na khanbaje haiba country da sisu yam lale yes chance of employability se sidi yam wange adugi opportunity yam wange ade tawdabu mana job si phangani natra phangoi haiba simadi mana tamiba course gi makha yam pole and again angang dugi magi personality angang du leiva magi knowledge adugi amju angang du leijeriba talent tugi makha yam pole maramdi magi leijeriba magi talent mangonda leiva skills tugi matungina neba employer na mabu recruit tawdoise so it has nothing to do with whether he has studied in abroad ta minute ga tamde haiba tugi makha ponde aduna chatpu chatlagadi like the aikogi job am secure ren khanbaju yam lali yes thab khungi changdi yam wangi mana for example if artificial intelligence kumba data science kumba hojiki matam se edizes tam targadi mangonda employability ki khutong sabsi yam wangi mathangda sattoi singsi english ngangba country ngatani na khanbache so around misconception amani maramdi hojik some of the best education opportunity pre-river countries singsi Germany, France, Japan, South Korea higher countries singsi moi your respective language sing the courses singsi offer away at the same time higher mafam singsi the english the tambagi khutong sabsu but english khaktang exclusive oini yengbo mi yengse masi jo around ba mani adagi then international education se paisa yam change na khanbache ngasai gi duna different ni ko ina haije paisa yam change na khanbache si jong lale maramdi free the tambaya public university ma am lay for example Germany then Italy, Austria si higher countries sing si the labor public university ma am da free da manabu qualified oi taragadi paisa ma ta chang na haitare ma adu ta like tambagi khutong sabu dum dai adagi mapanda like tambaje ekogi yam excited oi ndong angang sing ko aidi mapanda bu like tamagadi yam nuai ni khoni gan lebagi fashion yes yam glamorous oi yam materialistic oi society ma da lebadu ura kan da ikene film da kai da social media da uri mayam duna adumai khan ba si cham la maramdi ada sakhra kan da angang sing je ai yawro matung da di adjust tong na bu na ba yam wa adu homesickness komba leiwa adu cultural adjustment ekoi sida hingi ba punchi me hing du ko moina da hingi punchi me hing ko adagi chaksa yuthak adu ada mayam loi khenarapa adu gumbagi mayam je ama adagi then financial responsibility ade ada level living expenses yam wang bani na adugi sugumba mayam si su aikoi na hana khalauda ba posaksing ayam boy adagi taruk su bada aikoi aina maru in thamjaning maja angang sing na kai gumba sugumba information khangna bagi namakta only consulting yakta ta sakadra hai baje agent en lei mayam je sing ta sakadra hai baje this is one of the biggest question natti sidi masana research to jaba gitangai fa da yam le yai mogi mating loba documentation da adagi then visa process ta magi immigration issues mayam adugum mayam da mating loba kai sukai de to bu aikoi ki agent khakki khuthang da aikoi sigi information mayam je khangna last stop se agent khakne na adu lale adu maramdi everota chatking khali ba ngang du da language ki understanding compulsory le from to in khali aduna mana websites mayam le riba government portals mayam le university website mayam le then scholarship ki program mayam ji mai mai portal mayam le sida changga ko masana thijaraga chu aduni hena faina khale yamna marik chumna thambigre do karam ba courses sing si internationally habatare india gi su akoi hena pamna ba course adum lei manipur da su dum lei malem gi oina kwai da gi demand lei ba field se natraga course se hojik ki train si da kari oiri habagi matang se da su khajik tang thandiu ai masi myam ji hajar mamang da umar da ina manipur gi onia interesting oge da course am khak balhoge ba ko ai khogi germany je ai khoi myam ai khangni ko in the field of education da mo jam advance oi ba second world war gi mamang amazung matung phau da ju mo jam advance oi more than 80 years hena germany chatner aba mo gi education gi system am khak le ba ko sigi education system je kuma undergraduate program ne aduga higher education system sina germany se ngasi yam industrialized oi society mo iba ngamba aduga moigi financial competency sida yam chawna mateng pange ba higher course se ekoi osbinden program ko germany da class 12 loiraba mahiroi mana tongan ba trade 300 hen ba trade lei higher trade chi manung da accountants mechatronics electronics nurses logistics then chef bakers IT construction sina chingba even butcher for our kanda sina chingba tongan ba ikhugi miyoi ba khunai na hingba da taka leiriba potlam singse sida leiba tongan profession sigi oina chahi ohum je for 3 years advanced diploma program ni sida train to doini moi train to was the 50% amana moi je theory class to ni 50% amana moi no work to the industry ma'am je sida
work to hundred starting from day one and the 3-year program sida like tamna for every month moigi oina stipend am phangane ko it's around 1 lakh kumba phangani ada in INR aduga chahi hum je tamba hek loibaga moida moigi employability je sigi 100% placement either moigi tamoy tamiba college na provide to bo erjo moi college na provide to do bo erjo they can go anywhere and get a job ko aduga moigi starting salary is 2.5 to 3 oy ne ko sini husband program je I am 10 hara kan and simadi koi manipur mahiroi sing da yam kana gane khalle kai no ha kan da sidi angang sing si kai gumba like tam hodabagi matam khar gap labor students adum yai meram di ma ding asai industry sing da work tong nabagi adugi employer oina thi bane ba moina aduga paisa like tam sida mu paisa changdre ko si gi si oina di zero tuition fee ni adui method ta 1 lakh stipend je moi tha ma goina phang ka doine aduga an exposure si entire Europe si ma gi exposure dum legene aduga once Germany the chahi manga lai taragadi adu eragadi adum moi gi da permanent residency adum phange ba ko aduna a lot of opportunities ma am le edu da ikona lecture ge aduga high question dogi makha tarakpada ai Canada Australia Germany United Kingdom United States New Zealand adagi Japan Korea Austria high countries sing sida ayamba tongan courses sing mag aduga yamna simatam jugun yam phangdabni na country khuding makki oiba magi specific opportunity ma am le manada ba hitar adi khoina Canada an higher kanda manguda magi education si high quality education system si loin makaman werani adu method magi healthcare industry sida magi yam strong demand lei ngasai like ta makana ri thabuk sil oi pamna bani na ko adagi IT engineering of the skill trades si area sida ju yam chawba demand leiba adagi then post graduation wa opportunities you high from sida yam lei aduga Canada de mayam khangbiri duni immigrants mayam je yam phajana welcome to badum country mani and multicultural environment amasu mangoda lei aduna sida punna leiba kanda ngasai racism gi kai gi oi issues yam minimal oi haidar adagi then Australia the same thing ai Canada leiba opportunity do maina dum lei aduga akhoni yeng matam da angang sing da akhoni ju encourage to baje high mafam do like tam chatla kanda part time jobs ai moin specific hours kara like tam na paisa tan baje ai India gi INR da amu convert toraga di paisa am chawba aduna at least moi gi living expenses and part of their tuition fees ma moi cover to banga meba chumnagi ai part time job khakta ai Manipur chakiba ai adum experience ai lijege so there's one student called Frederick so he went to United Kingdom ma je UK chakra matung da ma gi parents se yam icham chamba hai tare ai government gi job hai tare oi bane adu mana adu main toraga ma se UK da like tam chakra kan chakiba in 1 month time da ma job amutum phange ba ko my part time job ni adagi part time job sida ma gi tha ma gi salary is around adum mana work to be specific hours kar do da 4 lakhs kum adum phange ba ma gi loin wak da 4 lakhs phangane have ga sa do in pibu ngam de but that is one specific case for Frederick ko adana ma gi de adum mai toraga ma je adugi paisa du na hai tare yam aina manage to ngam ba sumaina part time job si ada salaga de adum aina increase to honing hai tare ko gi Manipur students sing je sumaina country wise when haraga de mo yam sangani Germany haraga de public university ma lay public university ma je either tuition fees yam pick ba aduga yam pick ba na tragan sunglo lo do ba ko adagi then magi strong engineering aduga manufacturing aduga research sectors sing yam strong oi magi aduga steam hill sing how in higher husband and haje sigi sigum sing da yam job opportunities lay ko the UK di ma yam khani do ni for a long time they leading education system moi later or lai ni aduga hoji ki oina moi da visa process khar smooth oi khar lai adana US da lay opportunities di immense ko anga ko phangna lay re US da aduga yes US atop country ma yam da su opportunity no ma yam lai but still USA da phangiba opportunity ma yam sin di am hele hai tare aduna loine khangani da then Japan South Korea se ai sidim panjaram ge ko Japan ga South Korea ga and I'll take China also sigi da technology robotics artificial intelligence aduga machine learning then the research and manufacturing je sigi sida yamna awang ba thaki advanced education se moi da provide to we sida tamagi nungai ba mana ikoi Manipur ga saksu manabagi adagi culture da ikoi lay ba moi ga manaba similarities nam lay ba sigi advantage ma ikoi da phange ko sigi mathakta ikoi government support over scholarship ma am su lay international students singi aduna sigi Japan and South Korea maroina and China sigi sida su mi yeng thamba yai na du mai khal akoi gi tongan ba malem gi leipak sing sida leiriba hena miyam na hena pamna ga da baduga satra sing na tamba matam da hena kudong chaga da ba hena akoi masima tam taraga di hena mangu da kana gani haiba akoi gi career gi opportunities mayam kha ozana thambi ba
yamna nungai aduga satra tabiriba ngasigi program sibu tabiriba singdasu soidanamaki tonganba idea amadi phangma ngamgani hena khali ojana su mamangda panbigi ba akhigi chatning ba matamda akhigi paisa si laitragadi chatti chatning ba du paisa yam changadra haina khanbagi misconception dana mar more kanda akhoi chatpa ngamdaba aduga akhigi lower middle class haibitare singsina chatning ba tamning ba taragadi makhoi si scholarship kumba darkar leibanina karam ba popular scholarship natragana phangba yaba aduga phangba yabagi lambi sing leibagi habagi matang sida su scholarship ki matang sida su overall khajiktang thambiyo ja umar ya maroi na manipuri mairoi sing program sibu tabi myam yengam do sini chati chating edu kamai chatoi no se ada ngasai ki scholarship makal yame state government provide over scholarship then central government provide over scholarship myam le edu state government je manipur context da khu foreign da tambagi ji hoji moki de khu ubo phangdri but requirement du le the state government sum yeng thamakane kali for many states in India including Telangana the example of the pijage moina foreign the like tam ga dar the Telangana the specific scholarship amalai and they are providing a scholarship of around 21 lakhs ko like Mapanda like tam budget ke have satra ma gi damakta moi 21 lakhs mo and encourage tawe moina and the Mapanda exposure ji ko and maina then international government sponsored scholarship lai ko adege then university scholarship lai adege then merit scholarship lai angang guna phangi ba magi graduation gi mark natrana mana tami higher secondary gi mana tamgodo course gi immediate mamang da leiba maduda phangba magi mark natrana mana specific exam am tharaga exam da phang percent merit based oire adege then academic excellence award lei adege need based financial aid lei adi later layer bagi adum bagi oiba then specific group of people ko refugee gumba adumba mi myam su gumba gi the research assistance lei the international organizations in the piba khodomoina commonwealth scholarship program ana lei ko adege Erasmus program Fulbright initiatives ko smai lei adege then private foundation na piba number of scholarship myam ma su lei ko adana higher scholarship sing phangi hai taragadi maroi students sing da aina thamjaning maje number 1 academic record se myam strong ohen bibam change adugo loina maintain do bam change ko everything adege then extra curricular activities myam se si yawhaningi yam encourage tawjeningi adugo manipur gi maroi mahiroi sing da yam talented oi tawbodo boy khoi je competition je yam kana thokning da bagumba any form of competitions ko sports oi bi ai co curricular de ko debating gi elocution gi then essay writing gi quiz gi any myam sugumba co curricular activities myam je yam yawhaningi science congress science exhibition asi myam je loina record myam je maintain do biba adege then khoi gi quality recommendation letter ko si ju amaru oi ai tamiba college natragan university myam de gi masak na professors sing ai head of department myam de gi recommendation aduga yam ngan apply do ba machange ai matam thingda ba je mang ai ngoda and it takes time angang kharagi di for some students in 2 months sakhe visa oi my visa de am thune approve tawraga adegi chakhiba yam thuna su my offer letter fangba adumai chakhiba jawi for some students yamna my intake chi chahi ma da amma ani sumai leibani na chahi ma la thokra kan de another 1 year ma natraga 6 months amu ngai duine ba ko aduna yam nganna apply to bam change aduga apply to matam da university mo apply to bidaba ko multiple university apply to biba adagi courses sing se ekhoi si dadi ekhoina yam specific oiba general courses khar khakting ekhoi mit to uiba ko aduna ta varieties of program lay basic program mayam je amaga loin related oiba kichi tang khena bhai tare sumaina multiple programs jo apply to honingi at the same time ekhoi multiple universities sing apply to honingi high risk class phangna be damta aduga chawrak hai tare scholarship sing ina if I have to categorize then specific oina khar panjara bada ekhoi ki United Kingdom the tamning basatra sing oina di traveling scholarship aduga fully funded master scholarship lay sigi higher scholarship sigi makhada magi tuition fees aduga magi travel aduga living expenses loi cover to goni ko aduga US ta amom da panjarma gi ko yam palaro gi Fulbright programs ina ekhoi postgraduate studies aduga research ko sigi sing ma support to wi aduga yam prestigious oi ba yam aduga highly competitive oi ba ekhoi scholarship program ni adi then ekhoi commonwealth scholarship si UK aduga commonwealth countries sing ekhoi British ki colonial leram bahani gi le pak sing si the PB scholarship program ni adu si jo master amadi doctoral studies the P aduga Erasmus munda size in Europe the piba scholarship makani sichu fully funded oi magi entire course me am pull up adum support to ko adu multiple European countries me am the P aduga Germany the PB scholarships in DA DDET ana level sine adu sine master doctoral and research programs in the P aduga Japan the PB scholarship am lei koi Manipur Japan yam chaning mani do max scholarships se sichu tuition fees agi labor living expenses me am adu travel expenses loi cover to ko aduga Australia
Wood Scholarship in Australia de award magi scholarship program khak lei si international students sing the people scholarship program khak ne oja makha tarak pasi oja ojana panbi gi badang asai gi agency natragana akai masigi group sing haiba tare makoi gi marak ta gi haiba tare akoi gi fraud kumba tawbirakan da satra sing si makoi na tamningi ba mahi sing de tamna na bo khona ba matam da makoi gi asa si thudek pi ba na jing ba kya makha ki pau si akoi na lepa leitana tari haijaba tai matang sida akoi gi fraud natragana akoi gi hairiba agency sing asi mataw karam na ngak thok da ge duga masigi avoid taw ga da ge haiba gi matang si khajik tang thambi oja fraud se in both ways to way ko hamba da khwayam dong ne sin agent si mayam sin ani ani subada agency in tawdu gi na paisa tana bane ba ko aduga ani subada gi client se nasai charter se sin su fraud to hai adu hamba da agency na fraud to bji kamain thing na ga de ha ga awareness yam lebam chang ai it should be very transparent yam live pone ko magi documentation jima moida assess to hanbe ai magi then immigration gi magi process mayam se ma agency sing sida to mateng lo ai but any click agency amana high sing sida paisa yam long no maram leite they can take a few thousands like 1000 2000 3000 adu hina long ngai leite aduga magi processing fee some 5000 10000 lower that's more than enough ko adu de hina long no maram leite aduga awareness ya pachana leibam chang yang sing mana phangdoi scholarship se kai no habi mun thijan ba ma every step sing je ma chow decision ma lodoi ni ko he's going to take a big decision in his life and mana Mapanda chatlaga like tam ha je every step ma understand to bom chang e ba ko the steps sing je ha ma magi documentation ani ni magi educational documentation ma magi financial documentation ma ada sigi documentation ma phajana understand to bom chang e ani shu the language proficiency test se sima loi khangani ha tare Duolingo leiriba IELTS test leiriba TOEFL leiriba sigi mayam ha tare many sigi proficiency test sigi si kamai to gani ga ha si so pisa changna bom ram like my registration fee thira loi ko adon ai yam haira ga di yam sangdorani adagi then university apply to which yam luba process na this yam live process ne adamaina sigi mayam adagi loan gi process hairo ne sigi loan gi process fa understand to bom chang maroina aina thengna students sing sum thengna ra patam da angang sing sigi loan je khoida collateral amsu non collateral haidan lei non collateral loan je ayamba pi ha tare foreign UK US adu European countries sing da tambagi oina di non collateral si da di hana gi khogi guarantor ma leiraga magi lam land natragana magi salary account da liability ohelaga loan pi da nataba collateral amata yaw to bi da pi doine liability is completely on the student who hendoine sigi area si da kamai to ge da angang du gi documentation mayam ji loina mak se khogi ngasai agency sina paisa laga haidare magi financial documents do da mayam ji loin para kanda magi account angang si account si agency sing operate to bi yaw aduna sineba khwai chaw ma parents mayam na kappa go wari li si sineba si Manipuri context su ka thing na re Manipuri context I'm not talking about other states adu Manipur Mapanda am toin thui ko aduna angang sing gi account ji paisa la kanda mama pa sin la kappa liram ba de thing na bani ko roina account ji paisa la kanda account ji de yaw pisa ji already before chatting ei mamang dai tare magi account ji sanction do ni adu angang ji account da some 30 lakhs 40 lakhs 50 lakhs magi loan gi amount ji yaw doi ne adu gi account se college ta magi fees thibagi transfer to ba khot bagi mawong ji tawraga adu pisa se la na sina bai tare agency sing suma mayam se isagi financial documents sung pi yade agency do or whoever si angang sung pi yade adigi den ko Manipur is MBBS admission am chatnei dana MBBS admission si Mapanda am chatna baje sida su am fraudulent ji am yawe ide one time payment gum to angang ji na college ma da Mapan chatoi ji angang ji na tamdoi ne ba college ki fee thi ba hai ji college ke account thi doi ne ba fee thi ba ji consultant na changa na ko ki agency na thi ba da ga laite ba angang gun thi jaga do ne ba adu umar dai question am sum hang jage tuition fees thi ba ji bo ikoina class 10 5 tam ba kan da 10 ba thi ba ne thi de ko so it can be for per semester obi na changa per year obi adu tuition fees ne na haidana ikoi chahi manga gi pulok ko lobi se adu Manipur lo go yo lo pulok ko tamba yaung ri si suguma mayam je isana khangbam jange chana do hoi adu mina hiring gai thajara tar ga di agency du na hiring gai thajara tar ga di fraudulent di thinga moi hana isa je educate to bom changi yam informative bom changi awareness yam leibam changi ba ko ani shu bada India gi context ta Manipur deri yam yaud de Haryana Punjab sigi state e hoju Gujarat chu khar ga yaure ko high state sing sigi visa se process to bada yam lui ba kai gun ha kan da
मोइसे लाइक तंबैने चंगनी इमिग्रेशन जे अखोइने यूके चटके हायरजु यूरोप चटके हायरजु अदे यूएस चटके हायरजु ख्वाइदगी लाइव हाइब कंट्री सिंग से चंगनबगी मेथड से अखोइने लाइक तंबगी थ्रू द चंगमजिने सिगदने ओपन तोइस मरुइन अदो सिनतबदि यामना टैलेंटेड ओइबा मी सिंग को मोइगी हाइब कंट्री द कंट्रीब्यूशन पिरकदोबा पैसा याम पाइबा सेन याम डिपॉजिट तौरकदोबा अदुम मी सिंग मोइ पामिस अदो छात्र सिंग जि चंगबा याबदिने कमाइन तोगेदा लाइक तंबगी पर्पस की नतब मोइना चंगदोइस मोइना आदा लेसनगिबा याना हाइतारे हाइब मफुमदुदा मोइ लेरगा आदा लेरबा अपॉर्चुनिटी मैम दो फंगबा याना मणिपुर इंडिया दा अखोइना ड्राइवर मोइना वर्क तौ मतमदा मान थामदा लुपा 1,900 तानबदो आददी 4 लाख 5 लाख तालकदोइने यूएस दा अदुना कमाइन तोगेदा हाइब स्टेट सिंग सितगे मोइना सिगी थ्रू द लाइक तंबगी नामादा चंगरनी चंगरबा मतुंगदा एयरपोर्ट यौबगा मोइ पासपोर्ट मांगनग्रने मांगनग्र मतुंगदा मोइ पासपोर्ट से मांगरेबगी केस अम मोइना फाइल तौरनी अदुगा हाइब मफुमदुदा मोइ असाइलम लौबनी खंगदे अदुमाइन तौरगा मोइ लेसिनगिदोइनेबा अदुने हौजिक याम चाउ इशू अम थोइसे यूएस दा इमिग्रेंट्स की याम चाउ प्रॉब्लम मा सुमाइना नॉट स्पेसिफिक टू यूएस अतोप कंट्री सिंग दसु यूरोपियन कंट्री सिंग दसु सुमाइ थोएबको अदुना उमर सिगी सिनसु यामना हेल्थ हाइतारे अखोगी सिगी एजुकेशन अब्रॉड की मागी हेल्थ जे याम चाउना इफेक्ट तौवे हाइतारे अदुना बोथ वेस ने को आराम पाम्बै सिनरगा सुमाइ तौबजे तौरोइदोबने हाइजगे ओजा लोइसलकपसिदा ओजा अखोइ छात्र सिंग से अखोगी मणिपुर की नहासिंग मरोइना मखोगी वाखलदा करियर से तोंगान तोंगान इंडिया की मपान लेरिबा करियर सिंग से चटनिंग छात्र सिंग सिदैसिदा करी करंबा मेसेज कदी पिबिनिंगी लोइसलकपसिदा इंडिया जो अफब कॉलेज मैम यूनिवर्सिटी मैम लेते नटे अनौ अनौब फैसिलिटीज मैम इंडिया जो लाई इन मेडिकल फील्ड एम्स सम ऑफ द बेस्ट निको अदगी देन मास कम्युनिकेशन द इखोगी आईएमसी देन लेरिबा जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी सुमाइना लेरी अदगी देन इन द फील्ड ऑफ इंजीनियरिंग द आईआईटीज को मैनेजमेंट आईआईएम्स अदगी लॉ द इखोगी इंडिया की नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी मैम लेरी अफब लेते हैबन नतेबको लेतारगसु ग्लोबलाइज वर्ल्ड से लाइव पृथ्वी की ओइना लाइव होंबजे सिगी एक्सपोजर से एकोइ छु यावगदोनी अदुदा फंगिबा एजुकेशन मैम दो एकोइ छु चटलुरकांदा आदा लेरिबा अपॉर्चुनिटीज मैम दो एकोइ छु लौरकांदा इरे पाक सिदा इन वन और अदर फॉर्म एकोइ कंट्रीब्यूट तोगदोनी वी कैन कम डाउन टू मणिपुर एंड वी कैन कंट्रीब्यूट फॉर मणिपुर को वी कैन कम टू इंडिया एंड वी कैन कंट्रीब्यूट फॉर इंडिया और एज अ ह्यूमैनिटी वी की ओइना एकोइ अदुबदु कंट्रीब्यूशन पीबीआई बट सिगी एक्सपोजर से एकोइ राइट अमने ना दुमाइ लौजगे मणिपुर तमसु इंडिया तमसु बट बेस्ट ऑफ द बेस्ट सी हाइरगदी हाइब अपॉर्चुनिटी को येंब चंगी अदुगा नॉट नेसेसरीली अदुगा सिदा इकोनॉमिक हाइजो होगे ब्रेन ड्रेन गी नतब एखोइ सिदा चटलगा लोइना आदा लेरुनी अदु आदा लोइना कंट्रीब्यूट तोरंगनी वर्क तोरंगनी हाइबदि नतब आदा जो ला कांद अमु कंट्रीब्यूट तोमिनबसु याइदना आइना फंगिबा नॉलेज मैम दुना एंड फाइनेंशियल अपॉर्चुनिटीज मैम आदा लेबदुसु अदुसु वर्क तोरमगा रेमिटेंसेस मैम मणिपुर थादरप याइ अदु मैम दुसु मणिपुर कंट्रीब्यूट तोरकदोनी को इन वन और अदर फॉर्म नॉट ओनली ब्रेन ड्रेन गी मोंगदि इंकरेज तौजदे तौबदो अपॉर्चुनिटीज मैम दुनि लोमिनब चंगेना अदुमाइन थमजगे अदुगा माइरोसिंग द मोइगी स्टूडेंट की ट्रैक रिकॉर्ड से याम फजना मेंटेन तौबि भाइतारे मसा मसा की सीमे मरु ओइ अदुगा फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट से यामना इखोइ लेते फैमिली मदा इनकम टैक्स रिटर्न चिंगबा पेरेंट्स की अदुगे मैम से सी मैम से याम क्लियर ओइना लेहनिंगी अद अंगांग सिंग हयेंग माना चटकी हाइदना प्लान तौबा मतमदा मागी पेरेंट्स की फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट सिंग से प्रॉब्लम लेबेदगी चटपे याद प्रॉब्लम मैम ले अदि अंगांग सिंगी मागी डॉक्यूमेंटेशन तौबा मतमदा मागी आधार अदि देन बर्थ सर्टिफिकेट सी मैम सिदा खेनबा details मैम लेबा सुम सिंजु लेहनदा भाई चारे मागे एकेडमिक रिकॉर्ड्स मैम जो लोइन मान हनिंग बगे अदुम बगे पाम ले देन को करिकुलर एक्टिविटीज से सिमजु याम मरुoi को सी यावबसिना मागी स्कॉलरशिप फंगबगी चांग याम वांगनी एडमिशन तौबा याबगी खुदोंचाबसु सिदा याम फंगनी एट द सेम टाइम अंगांगी पर्सनालिटी से मपान सकदौनी ने इंटरपर्सनल स्किल्स याम दका ले कम्युनिकेशन स्किल्स अंगांग सिदा अदि मागी सेल्फ स्टीम से याम स्ट्रांग ओइबा चगे बरम दे कंप्लीटली डिफरेंट एनवायरनमेंट मा फिट तौदुनी एडजस्ट तौदुनी को अदुना अंगांगी पर्सनालिटी से बिल्ड तो बम याम चंगी है तार सी मैम से तो खनी तो मी इंटरेक्शन तो को एनी न्यू पीपल सिंग फ्रेंड्स सिंग मैम से इंटरेक्ट तो विद अकी बले तो तुम मैम अमा नहावरी मतम द सारोरी मतम द हक हनिंग बे अपाम बले यामना फजबा वाखलोनी ओजा ब्रेन ड्रेन नतबा अपॉर्चुनिटी सिंग से लौथो होबा हाइबा तारे लौबा हाइबा तारे मालेम द लेरिबा फंगिबा खुदोंचाबसिंग से अदुना अखोगी नहासिंगना अखोई ट्राई तौरकांदा अतोप अतोप लमसिंग अतोप अतोप कंट्री सिंग सिदगिसु अखोगी नॉलेज सिंग से एक्वायर तौरकांदा इरमदम सिदा अमुक हलगा
oirasu natragana any form da contribute tawbagi khudongchaba mayam khak leigani haibagi wafamni thagachari oja oja gi chelaba matam kya kaithokpidana ngase akhoi studio de lingbirakna ngase akhoi tharom asibu mapung phanbiba haningai letana akasbani imphal gi maikaidagi amuka hana oja bu thagappa hongdokchari thagachari Umar akasbani imphal bu thagachari loinana haiba program jugu tabiriba Manipur miyam pusu thagachari ikai khon bochari Hauzik tabi kre Manipur gi Nahasingda India gi Mapanda Leiriba career gi Khudongchabasing haiba hiram sida education and counselor amadi lecturer TZ higher secondary school oina lebiriba Miraj Shah Korimayum ga unaduna wari watai saba unaduna wari watai sajakhiba Umar Mk ngasi damakta di thauramasi tahan jakhiba ga loinana naharol gi khonjel thauram sandokchaba matang asida loisinjari pumnamakpu amuka hana Umar Mk na khurumjari